Бур ӵукнаен, студиын Светлана Оконникова. Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Кыӵе предприятиос кун юрттэт басьтозы? Та юан ӝутэмын вал экономикаез азинтонъя но улон-вылонэз огсыр возёнъя комиссиын. Отын кризисэз нюръяськонъя планлэсь быдэсъяськемзэ чаклазы. Элькун тӧро пусйиз: кутэм ужан радлык быдэстэмын луыны кулэ. Мынӥсь арлэн нырысетӥ ньыль толэзез оглом умой лыдпусъёс возьматӥз. Валамон, вань ляб удысъёс но: со капчи промышленность, нюлэс огъет, металлургия. Но электроарбериос, транспорт дорамы кык поллы тросгес лэсьтыны кутскемын. Сиён-юон поттон но шумпоттэ, комиссиын пусъемын вал. Гурт удыс азьланяз но валтӥсез ӧрен кылёз. Та удысэ висъяськись коньдон уз кулэсмы, шараямын вал. Южтолэзе но оштолэзе возёсъёсы миллиард манет котыр висъямын. Сюлмаськытӥсь югдур лэсьтӥськон удысын. Али тужгес но кулэ объектъёсъя нимысьтыз список кылдытоно, пусйизы комиссиын. Ваньмыз бордын ужаны уз пӧрмы, комиссиын ик юнматӥзы кун юрттэт басьтӥсь организациосъя списокез. Отчы 58 предприятиос пыризы. Соин ӵош тодмо луиз: шаерын вуоно арын ньыль выль школа юрт лэсьтэмын луоз. Со сярысь ивортӥзы дышетсконъя элькун министерствоын. Та дырлы проектъёс бордын уж мынэ. Кыкез дышетсконниос ӝутэмын луозы Ижкарын Столичной но Аэропорт микрорайонъёсын, мукетъёсыз кык юртъёс ёрос центръёсын. 400 пиналъёслы чаклам школа пуктозы Сьӧлтаын, 500 нылъёслы но пиослы чакламез Алнашын луоз. Визьмо робот но бусы ужъёсын кутӥськись тӥрлык. Ижкарысь гурт удысъя кун академиын дышетскисьёслэн ӵектосъёссы улонэз капчиятыны чакламын. Азьланьтоз Вероника Ваулина. Ну, тӥни со ачиз платформаез. Со, ну, чисто как корпус. Ужез капчиятонъя проект — теплицаосын кутӥськись робот. Ӵектос бордын одӥгез ужась визьпог Никита Федосеев вера: ёзъёсыз выль малпамын ӧвӧл. Дугдон амал, кылсярысь, велосипедысь басьтэмын. Макетъяськиз ке, тӥрлыкъёссэ капчиен воштыны луоз. Робот ачиз емышъёсты бичалоз, ву кисьталоз но трос мукет ужъёсты быдэсъяны быгатоз. Малпам, кызьы ке лякытгес уж мед луоз шуыса. Пыр отын кин, никакой автоматизации. Солэн программаез луоз, что со ку батареяез пуксьыны дырыз вуоз, со ачиз кошкоз заряжаться кариськыны. Гуртэн герӟаськем мукетыз уж — тракторъёсын кутӥськись корт агрегат, усы, борона. Со музъемез небӟытэ, герыез воштэ. Антон Бодалев дышетскисьёсын ӵош та тӥрлыкез печатыны малпаз. Поля Удмуртии, они как бы не больно ровные, холмистые. И за счёт того, что оригиналы имеют большую ширину захвата, разворачиваются неудобно. А наша получается как более компактная. Да и трудоёмкость уменьшается. Туннэ нуналлы егитъёс ужъёссы бордын тыршо, кулэ ке, выльдо. Но малпанэз быдэстон понна коньдон кулэ. Оско, инвесторъёс шедизы ке, ӵектосъёссы улонэ пыӵалозы. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Чайковскийлэн дано композиторлэн юбилеез маркаосын но конвертъёсын. Аспӧртэм огъя Россия адӟытон туннэ усьтӥськиз Кузебай Герд музейын. Если асьмеос ужрадъёсыз учкиськом ке вал концертъёс пыр, Чайковскиез тодӥськом вал книгаос пыр, то тани туннэ ужрадлэн сыӵе аспӧртэмлыкез вал, что карточкаос но маркаос пыр Пётр Ильичез быдэс дуннеын тодо шуыса. Вот со мыным усьтон вал. Адӟытонэ вуттэмын дано композитор, солэн улон сюресэз, творчествоез сярысь верась конвертъёс но маркаос. Асьсэлэсь коллекциоссэс сётӥзы Ижкарысь, Москваысь, Ульяновскысь, Екатеринбургысь, Уфаысь но эшшо трос мукет каръёсысь филателистъёс. Соин ӵош выль ужъёс но вань. Соос кык. Ӧнерчиослэн верамзыя, коллекционеръёс понна конверт но карточка али ик туж дуно. Ижкарын йылпумъяськиз телепрограммаосъя но телефильмъёсъя «Герой нашего времени» Россия вожвылъяськон. Конкурсэ быдэс кунысь 140-лэсь ятыр ужъёс вуэмын вал. Дунъясьёс соосты эскеризы сизьым пумо номинациосъя. Телеканалмы вожвылъяськонэ ньыль ужъёсты ӵектӥз. Куинез соос пӧлысь дипломъёсын пусъемын. «Мынам Удмуртие» телеканал фестивалез пумитась луиз. Элькунамы журналистъёс куинь нунал ӵоже ужазы. Тодмо тележурналистъёс, документальной киноос бордын ужась ӧнерчиос мастер-классъёс ортчытӥзы. Дышетскыны, кылзыны луонлык кылдытэмын вал Оксана Барковскаез, Леонид Млечинэз, Кирилл Набутовез. Человек устроен так, что он 80% информации о мире снимает глазами и 20 ушами. Это закон природы. Валамон, татын ик юан ӝутэмын вал: кин со туала улонлэн героез? Ӵапак та темаосъя ужъёссэс ыстӥзы Россиысь пӧртэм телеканалъёсын ужась журналистъёс. Кылсярысь, улыны кужым шедьтэм гинэ ӧвӧл, улонэз яратыны быгатӥсь сӧсыр кышномурт. Быдэ вуэм муртъёслэсь но кужмо 4 аресъем нылаш. Со 12 нунал ӵоже тайгаын ышыса улӥз. Сое шедьтӥзы, но та учыр ас вакытаз быдэс Россиез бугыртӥз. Воды, воды, воды! Воды, воды! Сейчас принесу воды! Ньыль уж келямын вал «Мынам Удмуртие» телеканалысь но. Светлана Буланова дасяз «Живая память» фильмзэ. Журналист Быдӟым ожысь герой Александр Сабуров но туала улонысь герой Герман Санников сярысь вера. Не, ну, мужик красивый. Слушай, смотрится он хорошо, красиво. Крупная голова. Не, ну он такой эффектный, этот, настоящий генерал там, это. Вид у него достойный. Да. Светлана Булановалэн ужез дипломен пусъемын. «Мынам Удмуртие» телеканалысь журналист кыкетӥ инты басьтӥз. Пусъем ужъёс пӧлын телеканалын пӧрмытэм эшшо одӥг фильм «Улон колёса сюлэм пиала». Со Ольга Туктарева но Брангуртысь песянайёс сярысь вера. Вал ӟечез но, вал умоез но. Насколько трос ӟечез, настолько со равновесие улон но ӟеч. Насколько ӟеч трос сётэ улон тыныд, сэня уродэз но мынэ со вӧзысь. Али мон со шоры учкисько, тани фотографиосты мар, или гожъяны пукисько ке, кудъёсыз вунэмын ни, кызьы ми со чид, кызьы ми со пыр ортчим. Ну, дыр, озьы дыр кулэ вал, озьы дыр кулэ вал. Мынам приоритет улоным мукет ук. Мынам сяськае мед сяськаськоз, картошкае мед потоз, чыпые мед ас кулы отын, кочышпие сюдэмын мед луоз. А отын ведь совсем мукет улон, и соослэн совсем мукет улон шоры но учконзы. И валэктыны соослы, что тон тоже адями, что тон тоже аслад вань адӟонэд та улонэз, и что тон ваньзэ, мае тон соос лэсьтыны уг соос быгатӥськы, не из-за того, что тон соослы урод малпаськод лэсьтыны, а просто физически тон сое уд быгаты лэсьтыны. Сэре собере улыны уд быгаты ни. Фильм телеканалын потӥсь «Кто мы» цикл улсын лэсьтэмын. Программаез бордын ужась команда кыкетӥ интыен пусъемын. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын улӥсьёс тактильной книгаосты лэсьтонъя мастер-классэ пыриськыны быгатозы. Ужрадэз радъясьёс пусъё: тактильной книгаосты типографиын лэсьтыны уг луы, котькудзэ киын быдэстоно. Соосты гинэ лыдӟыны быгато ляб адӟись яке воксё адӟисьтэм адямиос. Лэсьтэм книгаосты покчиослы кузьмалозы. Нош соос тырмыт мед люкаськозы шуыса, акция ар пумозь мыноз. Нырысетӥез туннэ Ижкарысь 53-тӥ школаын радъяськоз. Кутскем арня вакчи луоз, удмурт арня шутэтскон нуналэн ялэмын. Нош оглом май праздникъёсыз басьтоно ке, сизьым нунал шутэтском. Нырысетӥ ял карон нуналъёс 1-тӥысен 4-тӥ майозь, бӧрысь 9-тӥ куартолэзьысен 11-тӥозь. Ӵукна понна ваньмыз. Пумиськом ӝытазе, котьку сямен, 20 час 30 минутэ. Ӟеч луэ.